Buangh mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yiem norm video naaiv yie aengx zorqv mv deix fangx daaih nqaapv cuotv naaiv bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc, mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie. Dongh mv diuh ndie naaiv gan yie mbuo naaiv ganh zeiz zeiz waac heuc zoux wuov diuh thảo quyết minh, gan Đông y heuc zoux thảo quyết minh, fai se heuc zoux hạt muồng nor wuov, heuc zoux cây muồng. Nor mv diuh ndie naaiv se mbuo nongc ninh nyei nyim dorh daaih zoux ndie. Ninh nyei nyim nor se mbuo dorh daaih pui nqaai daaih fai dorh daaih cauv yangh daaih, nor se mbuo ninh dorh daaih zoux ndie hov naaic nyei. Nor ih hnoi yie oix zorqv fangx nqaapv zengv naaiv bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie. Gorngv taux hoz daaih yie maaih ziangh hoc nyei, yie mingh taux ninh wuov guaan mingh yie ziux duqv, ziux duqv daaih yie aengx ca'lengc gorngv jiex daaih bun mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv. Ih hnoi naaiv yie maiv gaengh duqv kungx yie zorqv fangx nqaapv zengv naaiv bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc ndaangc. Gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie nyei, mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie, mbuo buatc ziex diuh ndie nor mbuo zuqc se dorh mingh gaeqv nzuonx daaih, oc, gaeqv ninh nyim nzuonx daaih, liouh zengv zoux ndie. Gan zengv ndo wuov Đông y ninh gorngv dongh mv diuh ndie naaiv se yietc diuh ndie ninh nzaaih deix nyei, oc. Yietc diuh ndie ninh nzaaih deix nyei, gunv se hnangv nor yietc diuh ndie-laangh nor. Nor se ninh tengx mbuo zorc duqv, tengx mbuo wuov zorc duqv deix baengc hnangv ndo wuov da'beiv mbuo nyei nziaamv hlang, mbuo nyei nziaamv hlang. Aengx caux dangh mienh muoz mbuo buoz nqormh maiv duqv nor hlaaix, caux zengv mbuo nyei sin sietv, sin huv, sin huv lo hlaaix mbuo dorh diuh. Aengx caux zengv ndo wuov gorngv taux dangh mienh muoz mbuo mingh jaiv buoz ngaengc nyei, ninh mingh maiv cuotv, mbuo nongc kaav zanc zungv ninh zungv maiv cuotv nor se mbuo dorh diuh daaih. Aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz gorngv taux mbuo nyei buoz-zing mun siqv zungv dorh diuh daaih zoux ndie naaic zungv henv haic. Aengx caux zengv ndo wuov mbuo fu'jueiv lunx ninh kangv butv pongx lo hlaaix, mbuo zungv dorh diuh daaih zoux ndie henv haic nyei. Naaiv ih hnoi yie oix gorngv deix dien daaih bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo hiuv duqv. Mv diuh naaiv se gan zengv ninh gorngv se ninh nyei ndie, ninh nyei guaengv se hlang 1 ciqv wuov nyungc, hlang 1 ciqv wuov nyungc. Se haaix norm dorngx zungv buatc maaih nyei. Dongh diuh naaiv, diuh naaiv se haaix lauh zungv buatc maaih nyei. Caux zengv wuov ninh nyei nyim se a'loc siou mienh muoz ndo wuov a'loc siou yiem maaih 10 hlaax taux 11 hlaax nyieqc. 10 hlaax 11 hlaax nyieqc, dongh wuov norm ziangh hoc se ninh siou ninh nyim daaih se zoux duqv ndie henv dongh diuh naaiv. Aengx cuotv liuz gorngv taux zoux ndie, cuotv liuz zoux ndie nyei gauv nor se dongh diuh naaiv se maaih camv norm dorngx, camv norm dorngx se gaeqv ninh nyei normh daaih zouv benx lai daaih nyanc zungv la'sie yaauc. Ninh tengx duqv mbuo, wuov zoux mbuo nyei ndo wuov hlan laangh, dongh diuh naaiv lorqc. Naaiv yie zorqv fangx nqaapv zengv naaiv bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc oc, mbuo hiuv duqv oc. Gan zengv ndo wuov mbuo mienh muoz yiem naaiv haaix norm deic-bung mbuo zungv nongc nor se gorngv taux mienh muoz haaix dauh mbuo hopv dongh diuh ndie naaiv, hopv naaiv norm, nongc naaiv norm nyim daaih zoux ndie daaih hopv nor se hopv camv hopv lauh. Mbuo hopv yuonh nor se ninh se tengx duqv mbuo zoux mbuo nyei ndo wuov buoz-zing nziang, tengx duqv mbuo nyei buoz-zing nziang, aengx mbiev mbuo nyei buoz-zing. Dongh diuh naaiv lorqc, mbiev mbuo nyei buoz-zing. Weic zuqc hnangv nor deix se ninh se ndo wuov gan ga'ziex zeiz waac ninh heuc zoux thảo quyết minh nor se ninh se zoux duqv buoz-zing nziang hnangv nor deix. Aengx caux zengv ndo wuov ninh tengx mbuo yietc zoux duqv mbuo yiem yietc diuh ndie ndo wuov ndie-laangh, caux zengv ndo wuov yie nqingx ndie, caux zengv mbuo mingh ndo wuov mingh jaiv buoz maiv cuotv lo hlaaix dongh diuh naaiv. Mv diuh naaiv se mbuo camv buonc mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv oc. Buov wuom daaih hopv, hopv ninh mbuo buov ninh ga'ganh fai se zorpc zengv ndo wuov baeqc nyungc ndie dorh daaih zoux. Hitv nor yie oix gorngv deix dien daaih bun ninh, bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz doic mbuo hiuv duqv se fungc nor zoux fungc deix nor nongc dongh diuh ndie oc. Naaiv se gan zengv Đông y ninh gorngv se gorngv taux ndo wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei buoz-zing, da'yietv mbuo buoz-zing mun siqv oc, buoz-zing mun siqv caux buoz-zing mbuo nyei buoz-zing a'loc cuotv wuom-mueic, buoz-zing a'loc cuotv wuom-mueic. Nor se mbuo se gaeqv dongh mv diuh daaih, mbuo nongc ninh nyei nyim caux zengv gamh cuv mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv oc. Dorh daaih buov wuom hopv nor se ninh se tengx duqv yietc diuh zoux mbuo nyei buoz-zing mun ndie. Aengx da'nyeic nyei, haaix dauh mienh muoz mbuo nqorngv mun, kungx mun yietc maengx hnangv. Mbuo mun yietc maengx hnangv nor se mbuo gaeqv daaih mv diuh caux zengv diuh xuyên khung. Xuyên khung yie maiv gaengh maaih video yie ziux oc. Gorngv naaic yie zungv gorngv camv aqv. Mbuo zorqv deix i diuh daaih mbuo dorh daaih zorpc zengv buov wuom daaih hopv nor se tengx mbuo zoux mbuo nyei ndau wuov nqorngv mun ndie. Nqorngv mun se mun yietc bung oc, nzunc baav nqorngv mun, mun zaaix wuov bung fai mun mbiaauc wuov bung, mbuo zungv nongc duqv dongh diuh naaiv. Aengx da'faam nyei haaix dauh mienh muoz mbuo, mbuo gorngv nziaamv hlang oc, nziaamv hlang daaih zoux mbuo nyei nqorngv mun, mbuo zungv dorh diuh daaih, mbuo dorh diuh ganh ganh hnangv dorh daaih zoux ndie daaih buov wuom daaih hopv naaic zungv la'sic yaauc la'sic henv dongh diuh naaiv oc. Da'feix nyei, doix taux haaix dauh mienh muoz mbuo mingh jaiv buoz maiv cuotv oc, ninh maaih ga'naaiv ngaengc yiem wuov gu'nyuoz naaic se mingh jaiv buoz maiv cuotv ndau wuov laauh aqv. Duqv qiex hnyangx zingh aqv, mbuo mv haih fungc nor zoux duqv ninh longx nor se mbuo se gaeqv dongh mv diuh daaih. Mbuo nongc ninh nyei nyim oc, nongc ninh nyei nyim mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv, hopv ndau wuov yienc mbuo nyei zaah hopv. Lungh duonx mbuo buov zaah wuov. Lungh duonx mbuo buov zaah wuov, nor se mbuo mv hopv zaah aqv. Mbuo dorh mv diuh ninh nyei nyim daaih mbuo buov daaih yienc naaic zaah hopv. Lungh duonx hopv nor se ninh se tengx duqv mbuo yietc diuh zoux mbuo nyei naaic wuov, mbuo mingh jaiv buoz ninh ngaengc maiv cuotv wuov diuh ndie wuov. Gorngv taux mbuo hnangv nor deix nongc nor se mbuo lungh muonz zanc mbuo aav lamh bueix nqormh aqv nor se mbuo hopv dongh diuh, mbuo hopv diuh nor se ninh se tengx duqv mbuo henv dongh diuh naaiv lorqc. Aengx maaih yietc diuh, gorngv taux wuov mbuo mienh muoz haaix dauh nyei nziaamv maaih hmei zorpc zuqc oc, maaih hmei yiem nziaamv hlang nor se mbuo nongc dongh diuh nyim, nongc dongh diuh nyei, mv diuh ndie nyei nyim, mbuo dorh daaih buov wuom hopv nor se tengx duqv yietc diuh la'sic henv oc. Nor, naaic se maaih deix haaix dauh nongc duqv, haaix dauh nongc maiv duqv oc. Aengx hnangv yie aengx oix gorngv deix dien dongh wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo maiv nongc, mbuo aengx faix fim maiv nongc dongh diuh. Se da'yietv nyungc mienh, haaix dauh mienh muoz mbuo ga'sie yangh nyei, mbuo ga'sie yangh nyei nor se mbuo maiv nongc dongh diuh. Mbuo nongc ga'sie yangh nor mbuo nongc dongh diuh se ninh aengx zoux mbuo gauh faix yangh. Weic zuqc mv diuh se mbuo wuov mingh jaiv buoz ngaengc nyei mbuo nongc nor se ninh se aengx tengx mbuo zoux mbuo nyei fong. Gorngv taux mbuo kuv ga'sie yangh nor se mbuo aengx nongc dongh diuh se ninh se aengx zoux mbuo nyei ga'sie mun oc, dongh diuh naaiv. Mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo faix fim. Aengx da'nyeic nyei mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nziaamv aiv, mbuo nziaamv aiv nor se mbuo maiv nongc diuh. Gorngv taux mbuo nongc nor se mbuo aengx zorpc diqv dien, an diqv dien sung nor, an i buo kuaaiv sung nor, dorh daaih nongc. Gorngv se mbuo mienh muoz mbuo nziaamv aiv nor mbuo aengx nongc ca'lengc diuh oc. Mbuo mienh muoz mbuo oix zuqc faix fim. Naaic se gorngv diqv dien ninh nyei zoux ndie nyei gauv daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv. Gorngv taux dauh mienh muoz mbuo kuv hiuv duqv dongh diuh aqv, hiuv duqv dongh diuh taux Guetv Mingh nyei ninh zoux ndie nyei gauv nor se haaix dauh mienh muoz mbuo hiuv duqv orqc. Cuotv liuz yie gorngv dongh wuov buov baengc wuov ninh aengx zoux duqv nyungc ndie nor mbuo aengx kaaix fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video ndau ga'ndiev daaih bun yie caux zengv yietc kaaix mienh muoz haaix dauh zungv duqv hiuv duqv, haaix dauh zungv duqv buatc. Laengz zingh mienh muoz oc. Haaix dauh mienh muoz buatc norm video yie zoux daaih nor zuqc nor mbuo aengx bun yie yietc like, aengx tengx yie share norm video daaih bun yietc kaaix camv mienh deix hiuv duqv oc. Bun mienh muoz haaix dauh zungv duqv hiuv duqv se dongh diuh naaiv se ninh se zoux duqv ndie camv oc. Laengz zingh camv. Hnitv nyei oix dorh bun mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo mangc dongh mv buov fangx naaiv, mangc daaih mbuo zieqv duqv oc.